Ngaske ningandivi wrong guys man yazi, but hayi khona man i-out yalo sisi I'm sure yasebhayi for obvious reasons ke yasobe siyicacisa. Ungazi kumuve in nje efondini nicace ke bani yahlalisana. And understand ngalona indoda endala mina ehamba ilala engathi yinkazana. That's why nina mashwa nje makudini kaloku nihambe nigqunyelwe iplate ngaba sisi nibakhulula ipainti. Hayi lanto out ayidalelwe yaba fear fokol bachama behleli phansi. Kunosike kuthondela igwala futhi uba yileyo. Soze mina foni ndiyolala ndivule imehlo li-1 kwasisanda. Funeka nibe ngixoya nguye ngathi ndiye emfazweni. Kodwa ndiyoxavatha la ntsula enxaphileyo inemali eje Toyota Stallion. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Anesibindi kodwa amachiri. Umuntu udibana naye namhlanje emjayivini umbethela imehlo uthethe kamnandi. Awesikepheni naye shema angoyiki yolala kwakho ngempundu eqala nokubona. Wesi kaloku yola maxhewukazi over 30 awasena hayi. Umuntu usebulela nje kwa-attention ayifumanayo esuke endodini. Uleqe 40 kaloku i-deadline yomtshato angayiphosa. Ngoku umuntu ka-chance ayifumanayo yazi weldele endodeni. Yola magungqu sebewiniwe efonini awafuna uvuka ekuseni agoduke. Uba umjonga ungadibani naye sethenisa ifenisha apha endlini. Vasa neekhetin ekitchen usokishe imingqusho uklina nee-afal. Because kaloku ufuna ukuthi ntimfa ngala ntsula inesidima. But ke wethu guys abantu nabo abasisi mani yo abazude bangathandwa ke shem benxaphe benjalo usemhlabeni apha mani yazi ngubani lo yena yedwa uzade abe perfect andiko perfect mina kuqala.